Council li rākazip kahai saikorali iwui ringkaphā salam mituishitdalei. Ithumwui manglārin hi matailāka. Varivarana saklāka manglārin hi. Chiwui vang eina, arui ngathorva ina manglārinwui maramli matuira, matailāk eina manglārinli shaishida khalei. Nawui manglārin pongli khipāna yangsangmida leikhala? Nali khipāna katommida leikhala manglārinli? Manglārin hi chungkhamei ithumwui mirin mathāda aningkhānlo kajiwui mong eina thāda kashok shok sāra. Seihā sāngaikha seihā sāra, church kāngaikha church kāra, masāngaikha masāmara. Aningkhān eina thāda flow chili thāda zatda kajina. Kha ina hāngkhangaiva, Varivarana saklāk eina khuiya kajina manglārin hili. Iramli ngashanangsa, ramli leida khalei mi kachikathā manglārinli makhunda makazat, church la makakā, mathādala makharing, hikathā kachungkha leida lei. Aja rākāda khaleibingla atam akhali thao masālākla leikasā, or ayarli marāmada leida khaleibing chila atam akhaliva ithum hili langmeida, athumna makhunmeida, manglārinli ngavap eina zatkasāla leisāra. Kha amatan chili kachikathā maringkaphā or thāda mayuikharar, manganingkhararwui vang konglui kahai leisāra. Kha saikora alung hili kathāda ithum sāda khala kajina, shitkasangbing ithumwui ot ngalut maleilākmala kajina. Aja ithum hili church rākāsāda lei, kha makāmada khaleibingwui vangva ithumwui sārā marā maleilākmala. Ithumna ngachonmi kapai, ithumna khamathot kapai, ithumna hotnāmi kapai maleilākmala. Ai manglārin hiva personal matter da, aningkhānlo. Kazingram vāki jilala, meifa vāki jilala, awui kashok shokna da aningkhānna jihaorala jilala, athumli huikhui khavai maleilākmala. Hi Varivarana saklāk eina khuiya manglārin hi. Chiwui vang eina Jishu Khristana okathuili kharā hi shimānda khaleiva chili phākhui khavai kharāna. Aja shitsang kahaiya ithumbing hila Varivarawui, Jishu Khristana ngahānkāda ithumli kashimānna jida. Chithāhaokida ithumwui sāran vāran responsibility va leida lei kho kaji hi remind sāngai. Church hiva ashangva, kachikathā apam akhali Varivarana hoshoklaga, apam chili shitkasangbing ashangva kaziplaga pamda khaleiya bingna kajina. Chiwui vang eina shitkasangbing akha akhawui manglārinwui pongli ithum yangsang khangarok, phaningmi khangarok hi, hi khamataiyana. Chiwui vang eina Varivarana ithumli shitkasangbingda ashangvada da kazip khangasak hi chikathāwui maramwui vangna jida. Naomang eina ringkhavaiwui vang maningmana, kha ashangva kasāda khorumlu, shitsanglu kajiwui vang ithumli hokakhuina jina. Galatians chapter 6 verse 1 li, kachikathā achina akha konglui kahai chitharan, morei sākahai atam chitharan, na dharmarinli, manglārinli ringda leiya, i mathāda zatda leiya, ya, i manglārinli i mikrakda leiya da phaningda khaleipa china vālaga khamathotmiranu. He kha na ning ashar zakzaklu, nala kongluipaishina kaji chi hāngmathingaida lei. Da shitkasang ithumbingwui ot ngarut leilākda lei kho kaji hi hāngngaiya. Varivarana ithumli hithāda ringranu kaji hi, akha eina akhawui shitkasangli ngachonmi khavai sāngarokranu kaji hi Varivarana ordain sākahaina. Ithumwui Vareshiwui shongzali khangda tharan achālaga ancient world li Vareshibingna machi thāda kathum kala kahor kathāda sākhala jiakha, athumwui Vareshiwui influence china angannaoli mung thatda kasā, ya. Sāthatlaga, atam akhali shanao kharai jiakha, ai, maningchāngmana da sāthatkahai. Chikathā chi sāshimānhaowa, Vareshi kharaina, Vareshi khangasaina, chi shimānngasakhaoda. Milei rao sālaga, mi akhali rao sāngasaklaga, akhava sālaga leikasā chila, Vareshi kharaina chila shimānngasakhaowa. Kala shanaobingli ngazanna nemna phaningda khalei chila, Vareshiwui tamkachithei, Vareshi kharaina shanaobingli khānkhuirāmida, liberate sāmiya. Kala hospital lingkāmiya, orphanages lingkāmiya, kala school lingkāmida. Kha vāmeinaklaga medieval world li, medieval atamli kathākhala jiakha, Vareshibing hina ithumwui ngashan hi mashimānpaiphalungmara da, chiwui vang eina achālaga avāyina sākasā chi ringngasakra da athumna manuscript kapida. Athumna preserve sāda achālaga kathāda leisākhala kaji chi athumna namlaga mashimānkhavai hailaga library li preserve sāi. Library mathālāk eina hailaga knowledge, theishingkakhui thangkhamei chi hili samphangmei da athumna chi preserve sāi. Kala athumna colleges, university hi lingkāda. Mathangli modern kakashungwui atamli Vareshiwui influence eina ithumwui science, politics, economics hibing hi reisāngasaka, advance sāngasaka. Chieina sāda mi kachungkhali inspiration samphangda ithumwui art li, kala literature li, music li, kachungkhali kasak khami samphangda chi sārāshungda. Hikathā okathuiwui history li ngashankayang chitharan, Vareshi kajiwui vang eina hikathā kachungkha influence rālaga develop kasā hi samphangngasaka kajina. Kha ara holi thot hili, ara ithumwui postmodern wui atam hili kathākhala jiakha, ithumwui vang kula shimeikap kaji chiva khikhala jiakha, khikha makasā. Achālakhawui past glory pa chili ithumna masotmi pamlaga, aruihon atam pali ithum khikha masāthu kaji. Bystander wui problem, ngashan kapam, ana khi sāshoknikhala, thāda yangkapam, ngashan kapam, hikathā hi ithumwui atamwui problem sāhaira kajina. Da, hikathā hina ithumli machak khami, akhana sāda khalei chi, khikha da maphaningkhami, matheikhami, sakta makakhui, complacency, hikathā hi ithumli khuirāngasakra. Da, hikathā hi, hiwui vang eina ithumwuili absence of personal responsibility. Na ina khi sārānkhala, khi sāmikhala kajipa hi ithumli shimānngasakhaowa, matheingasakthuwa kajina. Arui ngathor Mark chapter 2 li ithumna yangngarumkahai Bible text hi Jishu Khristawui matamkhak kahai kasāwui khararchanna. Hina khi chitheikhala jiakha, mi akhawui darkar sāmeikap kaji khikhala kaji chi hina chichimi. Hiva phasāwui raikhamili kahāng maningmana. Kha manglārinwui shaishi, spiritual paralysis sāda khalei, manglārinli shaishida khaleiya mi chili raikhamiwui khararchanna. Arui ngathor ina church li rāpamda khalei saikorali hāngkahaiva, ithum mibingli Varivarali khangashit chi leikhavai, khangashit leingasaksa. Jishu Khristana khararchan hili sākachitheiva, khikha masākharara, masāmathuwa pa chili, ngasotnao matiwui mangā eina ali raikhami samphangngazakki. Chihonkam eina ithumwui mirinla, avānao khikha masārarla, mang ithumla ashangvali mangarumrarla leida khalei pa chi, ithumwui ot marut leiphalunga, sāran maran leida ithumnala ot sālaga athumli hili khuikharā hi ithumwui sāran maran. Ithumna khikha masāla thāda, ai ithum mang thāda khorumkham yaida pamhaiakhava, arui Aruihon thotwui problem chi na iwuili leida lei. Chiwuivang eina, arui ngathor ina hili matailāk eina phuikharāva, ngasotnao mati eina crowd ashangluwui chili khangayao sālaga yanglu khangaina. Ashanglu crowd da hāngda khalei ngasotnao mati china Jishu Khristali shaikashiva chili khuivā khavai kasā chili mi ngahaina eina mazangpaithuwa jida. Mi ngahaina eina mazangpaithuwa. Chiwuivang eina athumna kathāda sāda khala kaji apong chi phāi. Aja mi ngahaina eina mazangngasakla leida khalei chi, na ithum mangasāda lei khala kaji. Khristali theikhangai, Vareshiwui khamathā, manglā ringpongli zatkhangai kachungkha leida leida. Kha rākhavai kasā chili na ina nganingkhamaida marāpaithu kaji. Na ina leirālu da, ngasotnao matiwui thāda sāda kaji pam maningla, na ina nganingkham pamkahai. Chikathāwui vang eina mazangpaithu kaji, mangasāda lei khala kaji. Ithumwui alungli, ithum kazip khangarum kachungkha leida leida. Ithum kachungkha kazip ngarumda lei, ashanglu khakazip hi, activity kachungkha sāngarokda lei. Kha ithumwuili khangashik hi, akachanga shenlāk kahai khangashik hi vāthaira. Mi akhana akhawui vang saklāk eina, inali sakda phaningda lei kho da, care sāda lei kaji, concern kaji thei chi vāthaira kaji. Ithumwui ngashikda khalei, angashik angasun sāda khalei hiva superficial level li, akorwui mang ayarli, nawui manglāli, nawui phasāli, nawui ningli, wuklungli, khi shokda lei, khi zangda lei kaji, iva sakda maphaning kaji, matheingai kaji. Kha na kathāda lei, ya, samphangakha mathān mareolāk eina, manarim eina, kathāda lei, maringphāda lei, kānreoda malai kahai. Chikathā, ithumwuili khangashik hi vāthaira kajina. Hikathā hina, ithumwuili number one macho ngasakda khalei, ya, emptiness, lonely sāngasakda khalei, ngachang yam eina, ngapam eina pamda khalei. Arui hili rāzangkahaiya mi kayākha, hiliva ashanglu tarākha kazipda lei, kha wuklungliva masaikong eina, sifuda khanangda, chotda pamda khalei, kayākha zangda lei khala kaji. Khangashik vātkahaina kajina ithumwuili. Ngashanvālaga ya, ana iwui vang saklāk eina phaningmida lei kho. Ina hi sāra kaja atam, makachā sāra kaja atam tharan, hey, chi mathāpai kho da yangsangkhami leida leiya, iwui vang nganingmira da leida khalei kayākha zangda lei khala kaji. Chikathā maleithumida, shimkhur athei asā, ava avāna marāngasem sālala, sakda maphaningngarokthu kaji atam rāhaira kajina. Chiwui vang eina ithumwuili hikathā belongingness or kala accountability, accountable sākhangarok kaji hi vāthaira. Aruihonwui culture hāngla ithumwuili kachungkha rereda leila hānghaira, ithumwuili khāngda khalei, thingda khalei, masāngasakda leida khalei hi, atamwui crowd bing ashanglu kazipda khalei, thinghaida marāzangngasakda khalei hi mashoilākla, ithumwui alunglila aruihon sinā lupā lanli kharomhaoda, ya, kathem kashāng kharei sānghaida, akachang makhaning chili akachang leida phālaga, materialistic sālāk kahaiya okathuili ithum kharom zathaokida, chiva china mataimeiya da ithum phaningla thuikahai. Chiwui vang eina ithum sakda akha eina akhali mayangsangkharar leida lei kajina. Kala ithumwuili individualism, khalattali saklāk eina kaphaning, iwui vang mang kaji, ya, akha sālala iwui vang, i khalattawui vang kaji mang phaninglaga zatda khalei. Hiwui vang eina ai ina mi katei darkar masāmana, i khalatta self-sufficient sāi. Imangna sāmiki kaji chila, i khalatta sāki kajila, community ashangluwui, society kajiwui mi kharing kharak hi i maningchāngmana. Iva nga, imang, ngachang yam ngatei hānghaina leira da pamda khalei. Hikathā hinala ithumli superficial khangashik chi ithumli khuirāngasaka. Khiwui vang khala jiakha, akachanglila na khalatta hakna sakna maninghaokida mibingva na sakda maphaningmira, rarmana. Chiwui vang eina, akha eina akhawui vang sakda kaphaning chi maleimana. Kala hina maram sāda ithumli isolation, ya, khalatta mang ngateida pamkahai kaji kazāt chi ithumli khuirāya. Hiya, ina sāda khalei, ina shitsangda khalei katonga hiva private kala personal na. Chithāhaokida nali matheisangpai. Mina theihaora. Chieina iva mangalummara da zatda khalei. Kala mibingwui einala i khikha darkar masāmana da community wui eina disconnect sālaga pamkahai. Ina sāda khalei hi mibinglila i accountable sāpaila maleimana, responsible la masāngasakmara. I ningkhān sāda ringra da pamthuikahai. Chikathā ithumwui society hi leilāk haira kho kaji. Hi ithumwui problem kasāda lei. Hikathāwui culture kashan hi ithum ninghaokida, ithumwui khangashik hi, akha eina akhawui khangashik superficial sālāk eina, ayar akor luiwang eina zathaokida, manglārin reikasang, manglārin rarkasang, khangachei khuikarā hi maleingasakthui. Ithumwui community, church wui mirin, society wui shimkhur rinli khangachei marāngasakmana. Chiwui vang eina American wui philosopher akha Richard J. Foster kajipa hina, "Superficiality is the curse of our age," da hāng. Akorwui, ayarwui mang eina sāda khalei hina, aja ithumwui thotwui khonkashina da ana hāngda lei. Hikathā kharing kharak ithumna ringda khalei vang eina, ithumwuili apathy, machākmi khangarok, da matheimi khangarok, maphaningvākhami, maphaningkhami, hikathā hi khuirālaga ngashan katomna paikahai, hi ithumwuili leingasakkahaina. Da chiwui vang eina ithumwui manglārinli rarkasang maleimana, ithumwui shitkasangwui manglārinli pongli discipline maleimana, kharing kharakli discipline maleingasakthura, stewardship, Varivarana nei yangsanglu, mathāda yanglu da ithumli shinda ngai ithum mathāda mayangsangluimana, sākhayangda leihaira, ithumwui otram khangatha, even ithumwui khokharumli eina tangdala ithum superficial sālāk eina khokharum, chikathā masāhaira. Chithāhaokida manglārinli masailaga ithumwuili katho kachir makhalei. Chithāhaokida khikhala khangachei makhalei hi rai. Ithumwui atam hili Vareshi suita mamanda lei. Vareshi suita mamanhaira, iramna Vareshi suita mamanda leira. Khiwui vang khala jiakha, hikathā hina maram sālaga ithumwuili akachangna Varivarali khangashi, akha eina akha pang shitkasang, pang khangasak, ngazip khangasak, rungshing kahaiya malei, makhalei hina maram sāda ithumwuili aming mangwui Vareshi ngasāthuikahai, aming mangwui shimkhur ngasāda leida khalei, makaphā makhayā tarākha sāda khalei ramyuanli chungmeida shokkahai, maphaning kasā tarākha acham aram shokda khalei, shitkasang akhana masākhangayi sāda khalei, hikathā hi aming mangwui ngasākahai vang einana. Kala chili ithum akha eina akhawui responsibility matheikhangarokwui vang, accountability maleithu kaji. Makaphā sāda lei tharan, hey, maphā makhonao kaji, na yonhaira, chi mathāpaimana da mashungkhami, hāngkhami, rākhami kaji hi maleingarokthuda, hithāda chakshila shungkahaina. Aruila ithumwui hi mashungkakhui, ithum phaptālaga mashungkakhui maleiakha chakshi sangthura. Khiwui vang khala jiakha Varivarawui tuina thāhaira. Chakshi ngai chakshi paora. Aja kateokha ning mathitlaga leida khalei ila, ithumwuili khikha maphaningmingarokla leihaida, nguikhangai nguida chakshi pashungngai chakshi paora kajina. Khiwui vang khala jiakha shitkasang ithumbing hi machiwui katum thāda, kala kahor thāda masāthura kajina. Achālakhawui Vareshibingva, shitsangda tharbingva, akha eina akha saklāk eina phaningda, athum akha eina akha kazip ngaroklaga, kathāda lei, ichal khalei chi, chikat ngarok, share sālaga, athum phākhavai, reisangkhavai chi sāngarok. Kha aruihon ithumva, laa zālaga, makazipngaila laa zālaga, katei eina zatda lei. Aruihon ithumwui thot hili darkar sāmeikap kaji hiva, Vareshiwui kathāna akhana, Dallas Willard da ana hithāda hāngda, "The desperate need today is not for a greater intelligent people, gifted people, but for deep people," da. Thangkhamei mi ithum darkar masāmana. Kala talented sālāk kahai, pāngthem, sāthei vātheilāk kahai ithum darkar masāmana. Kha ithumwui vang darkar sāmeikap kaji chiya khikhala jiakha, sakta kaphaninga thuklāk eina leida khaleiya mibing. Society hili, church hili, ram hili khi shokda leikhala jangda malung ringla pamda khaleiya chikathā pa chi ithum darkar sā ko, need of the hour ko da chi ana hānga. Ithumwui khararchan athishurda Mark chapter 2 li pākahai atam chitharan, ngasotnao mati china shaishida khalei pa, Jishu Khristali theinghailaga mavārarmada leida khalei pa chili, ithum nawui vang sakta phaningmida leiya da, ashi mati china awui vang, ali Jishu Khristali, alungdali Jishu Khristali theingasakra da athumna hotnā. Athumli yaruibing china thinga. Rāzangkhavai, khuirākhavai kasā chili athumli thinghaokida marāpaithuwa de. Chieina ngasotnao mati china, ya, ithumna hotnāva hotnāmilāka ko, kha mibingna marāngasakda ithum mararthura jo, thao sai machina. Apong chi athumna phālaga, ai, sāmilākra, khikhala ithumwui kashap hotnāmira da athumna hotnālaga, shimlungli nganuikālaga, shimlung sākhailaga, langkhailaga, chieina chihotāya jida. Atam chitharan, kathā marao mibingna, ya, khi tsi khare, Jishu Khristana pākapā shokda leili, hapkhanoi sheklo da, tarākha matuida leira de. Kha athumna sāda khalei chi, thāda yaruibingli hapkhanongai hapkhanonga, shekngai sheknonga, kha ithumwui khamataiya khaleiva Jishu chili theira. Shaishida khalei pa hi, yarui ashangli zatngaiya, kha a upai maleithura. Yarui sāda khalei chi sāngaiya, kha a sākashap maleithura. Chiwui vang eina ithumna ngachonlaga ali sākhangasak, Jishu Khristali introduce sākhami maningakhava, ithum khikha masārarmana da. Jishu Khristana chi kathei eina impress sāhaowa jida. Chithāhaokida, athumwui shitkasangwui vang eina, mi pa chiwui shaikashi chi, ana chi address sāya jida. Kha phasāwui shaikashi pali maningla, nawui morei pheomihaira da hāng jida. Mikumona darkar sāda khaleiva, ithumwui phasāwui kachot kachāng raikhami pa china khamataiya maningmana. Kha thukkhamei chiva manglā thida khalei, ithumwui manglāli shaishida khalei pa chi, chi pa china thukkhameiya kazātna. Jishu Khristana chi theida chi raimi, kala chi raikhami chili awui shaishida khalei chila raimi kahaina. Double healing sāda. Manglāwui shaikashi akha plus phasāwui shaikashi chila one. Aja nawuilila manglāwui shaikashi leiakha, nana manglāli wui healing raikhami sākhavai atam chitharan mashoilākla phasāwui shaikashi chila kali raimira kaji. Hithāda Jishu Khristana raikhami, awui raikhami pangshap chi hithāda samphangngasaka. Aja ithumli Varivarana awui zakyui sakrin khuida semkahai hiva, ithum hiva akha eina akha khangashik leikhavai, Varivarali khangashik leikhavai semkahaina kajina. Na khalatta mang, nawui vang mang machuklaga pamkhavai maningkho jina. Kha ithum katongkhali, na kathāli, nawui kathāli, nawui shitkasang, nawui manglāli, katongkha chi phaningmikhavai, nali nawui vang phaningda khaleili langmeida, na chinaowui vang phaningmilu kaji hi, ithumwui biblical wui principle na kaji ithum mamalaisa. Na khongnainaoli, na khalattali leikashi langmeida leishilu kaji chi mamalaisa. Chi ithumwui vang kachungkha manglā ringmi pongli, shitkasang mirin ringshokli chi kānnāmi kajina. Da akha eina akhawui vang hiyākha khamataiya ngareomi khavai ithumli leida khaleina. Hebrew chapter 10 wui verse 25 li, ashangva hithāda kazipda khalei hi mamasālāklu jida. Akha eina akha masotla sālaga katom sangda kasat sangrokda khalei hi mamasālāklu da hāngda. Hebrew naobing kathā khala jiakha atam chitharan, rekha khare kachot kachāng rāhaokida athum hi ngathānngaina jina. Makazippaithu kaji. Kazipa khava Rome wui shipaibingna tukkhuilaga athumli rekha khare ki kaji. Kha atam chitharan Hebrew wui kapimina hānghāngda khaleiva, mei, nathum chotda lei, khanangda lei, kha thālala nathumwui shitkasang mangalat khavai, mashunung khavai, nathum kakazip mamasālākalu, akha eina akha kasat sang khangarok chi machiholakranu da ana chi hānga. Aja ithumwuilila superficial sālāk eina ayarwui akorwui mang eina ringda khalei chi ithum masāhaosa kaji. Kha miwui vang ithum sakta phaninglaga, ithum akha eina akha kachot kachāng, ringkashi, kula kashā samphangda leida khalei, struggle sāda khalei chi kathāda leikhala, kathāda leimeida lei, nali kasui chang yangda khalei, katonga chi ithum hāngphatlaga, ili hiyākha rāda lei, pangshap pomilu, kachonmilu, ithum hāngngaroklaga, chikathāwui, nawui mirinwui frustration leida khalei, problem leida khalei, hāngngarokla sāmi kajina. Aja mahāngngarokwui vang eina, depression wui vang eina suicide sāda leida. Vareshi akhana masākharan sāda leida ara chi. Kha ithum leileilaga, ithumwui concern, ithumwui phaningkhami, masākhamiwui vang eina, achina akha chi chotlāk eina pamlaga, awui problem chi a khalatta maphungrarthu kida, amang eina, iwui vang thikahai phāmeiya da. Varena mamayālala, okathuili ringda khalei, chotna phungngai i phungrarthuda, makhak thida khalei, kayākha chotmarao lei. Hi shitkasang ithumbingwui sāra mara kachungkha leida lei. Ithumna yangsanglaga, kasai kapam thuikahai, nawui iwui vang mang phaninglaga, nawui iwui comfort mangli ithumna leithuikahaiwui vang eina shimānda lei. Aja mazatda khalei, shimānda khalei hila, athumna zatda khalei chi, athumwui moreina, kathā sālala na accountable sāya. Varena Ezekiel wui Bible li themkha atam chitharan, na accountable sāya jida. Da aja ithumla accountable sāda lei ko jina. Ithum mayāpailākmana, ithumla Varewui mangāli rākhanganing chitharan, a kathākhala kajili i ngahānkā khavai lei jina. Da chiwui vang eina ithumwuili mirinwui katungkakā kasak kapai leida khalei katonga ithum akha eina akha share sāsa. Mor sāpasa kajipa maningmana. Kha saklāk kahai, phāmeikap kaji phaningmi khangarok kaji chi, Varewui leikashi kaji hiva, iwui vang maningla nawui vang phāmeikap kaji sākhami chili kahāngna. Chikathā leikashi chi ithum ngalonsa kajina. Chi ithum akha eina akha mingaroksa kajina. Chithākha ithum arui hāngda khalei saikora hi mathang mathang ithum sāshokra sāra kajina. Da seihā sākhami, katom khami, ali challenge sākhami, ana masārarla, sākashap leilakha masārarla pamda khalei pa china, "Hey, na sāshappai, sālu, ithum leida lei." Aja ithum chikathā chi darkar sāhaira kajina. Apong akhali ithumwui ram hili kathem thangkhamei mashoklākmana chi, jihaira. Tangkhulnao kathāda leida lei. Ithumva katom khangarok maleilakha, yuishida maphun tangrokda lei. Kha laa kashong pongjaina, Meiteina kathāda sāda lei. Athumwui community li khamathā shokkhavai, lanla mingarokda leida. Otpamla phāmida leida athum. Otpam mang samphangmei pharanu. Lan chiva thāda run kara sāra na. Da otpamla phāmida leida athumna. Lanla mida kachikatla sāda leida. Athumwuili khamathā chi, athum practice sāda lei kajina. Kha iva awui vang, miwui, naowui vang, pheisā mili jiakha saknada lei. Ithumva selfish sālāk eina, ithum khalā kahai mi kachungkha leifui kajina. Da chikathā phaningkhami hi ithum practice kasā darkar sāhaira kajina. Varena sāngasakkhangai chiva, ithum akha akhawui vang phaningngaroklaga kazat chi, chi darkar sāi. Ithum mibingwui vang stretcher bearer sāda, Kaja, mi mati china ali khāngkhuilaga shanor khavā thāda, ithumna chikathā mibingwui vang, chikathā mi ngakhun zatda khalei, sem zatda khalei, semkakāli zangda khalei, chikathā mi ngasāsa kajina. Pāng masuilaga nganingkhang kahaiya crowd, ashangva, chikathā mangasāsa kajina. Thāda, aja ithumwui church kaji hiva, shitkasang ashangva, akhana yonkahai chang, yo, na pumluihaola, da khāngmathot khamiya. Shitkasang khangarumva, chikathā china kajina. Church kajiwui shenlāk kahai kakhalatva china. Akhana akhawui vang pāng kadinglaga ngaranvā khami, hotnā khami, sākhami chi, china. Chikathā mibing china Khristali theikhavai mili ngachonrāya. Mili introduce sāya. Peterna Jishu Khristali kathei tharan, amang mashapmada awui agato Andrewli Jishuli introduce sākhami thāda, na ila mibingli Jishu Khristali introduce sākhami hi darkar sāya. Mark chapter 2 verse 5 li, Jishu Khristana, Jishuna athumwui shitkasang chi theilaga, shaikashipali, "Inaomayara, nawui morei pheomihaira," da hānga. Athumwui shitkasang chi theilaga, awui morei pheomi. Aja ithumnala, athumwui vang, manglā rinli shaishida leida khalei bingwui vang, na i manglā rinli ngakhunda zatda khaleibing, mikrakda khaleibing, ithumnala, ithumwui shitkasangwui mangā eina athumli huikhui kapai, athumli kankhui kapai chance lei jina. Ithumna chikathā ot kasā atamli tharan, ithumwui khangachee, ithumwui khangazan, saikora chi pangshap pamhaora jina. Vareshiwui khamathā chiya khikhala jiakha, Varivarana kahāngva, na khalatta maringalu. Na khalattawui pangshap eina maringalu. Kha ili chihānlu. Ili kachihān chitharan, iwui pangshap chi nawui ngasālu. Kha aja Vareshi kachungkhana Varivarawui pangshap chi makhuila, khalattawui pangshap mang eina Vareshi sālu. Na khalattawui kathem, na khalattawui theikhavā, na khalattawui khalei, sākathei chi mang eina ithum sāpamhaokida, Varivarali matekatei sakrala. Varivarali masot mamirarda, khangachei matakhak kahai mashokda leida khalei chi chiwui vangna. Hithāda akha hāngda, "You never really minister to someone until you touch and address their point of greatest need." Nana mi akhali otram ngathākhami hi, awui darkar sāmeikap kaji chili masāzangrang eina tangda, nana khikha otram mangathāmiranga. Mipā chiwui sāmeikap kaji, darkar sāmeikap kaji chi nana mangachonmiranglaga eina tangda, nana kayākha ngachonmi sālala, chiya ngachonkhami maningmana da hāngda lei. Chiwui vang eina ithum akha eina akha challenge sāngaroksa jina. Aja, aja haptava, i ali, iwui mission athumli sāra. Athumwui vang i seihā sāmira. Athumwui vang i vālaga athumli nada khamathotmira. Khararchan sāmira. Laga khamashung apam chili thānkhavai sāra da. Mi hiyākhana ram hiwui lungli makhamathā ot sākhalei da khalei chi, khamathā sākhavai ot sāngaroksi jiva, UK ram ngacheihaora da. Thangkhali mangacheirarmara, khani thang hapta akha kachāngli mangacheirarmara. Kha maron maron mathang mathang sāchingda leiakhava, ngacheirā sāra da. Da ithum chikathā chi darkar sāya jina. Kha ithumnala phaptāda khalei ithumbingnala khikhala masāakhava, ithumla muivāshunghaora. Zingkum apeilakva, ithumla chakshimai sāra. Ram hi khamathā shungpamnila chakshilakva vāhaora jina. Chiwui vang eina, Varivarana ithumli okathuili chihorālaga, nawui purpose, mirinwui purpose khikhala jiakhava, hikathā, nana IAS pass vākasā, ya, nana nawui ningli, ya, iva celebrity akha ngasāmeiya, Themthangmeilāk kahaiya, lansinglāk kahaiya ngasāngaiya kajipa chi, china Varivarana ngarānmi kahaiya purpose chi maningmana. Kha Varivarana sāngasakngaiya, nawui vang da ngarānmi haida khaleiya purpose chiva, shitkasang alungli nana kathāda ringda lei, kathāda ngachonmila sāda lei, Varivarali kathāda otram ngathada lei khala kajipa chi, china khamataiyana. China purpose chi, chili lei. Nana chi mathāda kazat chitharan, nawui hishongwui wortanlila paiya, lansinlila paiya, khangatei khangateila mathāsāhaoda. Matthew chapter 6 wui 33 na, Varivarawui wungram chi phārihaifalo, chithākha nana khi zāra, khi shaira, khi ngavaira, malung ringda khalei saikora chi, chiva aningkhān eina mathang mathang cover sāmihaora da hāngda. Kha ithumna khamataiya purpose pa chi maphākhuila, khangatei pa chi ithumna khamataiya aim target sāda zatkahai vang eina ithum akhadila akhadila masamphangla lei, amathakli leida khaleina jina. Ephesians chapter 3 wui verse 10. Ephesians chapter 3 wui verse 10 li pākhayang chitharan, Varivarana church wui purpose chi khikhala jiakha, ina nathumwui vang, 3 wui 10. Kaja, ara church wui mangā eina apong saikorali Varewui thangkhamei chi, kazingram kathā apam apakali khamungabing kala pangshapbingli theingasak khavaina kate. Ara church wui sāla kaji chi discuss, aruihonwui thotliva kaphaning khangarum ngarai kachā kaji phāngarok haoda. Khararchan kasāla paiya, phāng matāngarok thuakha ya khararchan sāshinai, mangasunthura da ngachang chapngarok haoda. Kha khararchan chi relatable sālaga thāda, relate sālaga ngasunlaga zatda leiakha, mangā khuilaga zatda kajina. Da, chithāda phāng katā ngarai kachābing, ngasunmarokda khaleibing chi group, group, group sālaga, nathumwui eina kahor katum sāda mathang, mathang, mathang vālaga yuikakhui darkar sāhaira kajina. Ithumwui church, ithumwui shimkhur, ithumwui society ngacheisei jiakha chithāda ngacheira wo. Thangkha mathangkha, chimang china effective sāpaimana kajina. Namang eina shimli Vareshi ringthuklāk eina zatda khalei chinala mangachei ngasakrarmana kajina. Kha kayāngli ayarli shoklaga ot kasā, ali khāngmathot khami, pāng kating khami, chitharan khangachei chi rāra kajina. Chikathā chi church akha hithāki kajina kaji chi ngasālāna, ngasāya kajina. Aja Varivaranala ithumli chikathā, khalatta mang ringda khalei, khalatta mang phaninglaga leida khalei, namang eina top top eina pamda khalei chi nothāhailaga, ashangvali vāda sharuk vākakhui chi Varivarana sāngasakngai. Kala Varivarawui vang leida nana katonga engage sālaga kharing chi Varivarana chi ringngasakngai. Ithum saikora chithāda ringkhavai sāsa. Varivarana somiranu.